bir Kızılay. Erzincan. Ne oldu? Afyon mu Erzincan mı diye soracaktın. Çatapas diye açacaktın bir tane. He? Dersimi çalıştım da geldim hocam. Erzincan istiyorum. Sade mi, limonlu mu? C vitaminli mi, karpuz çilekli mi, vişneli mi, elmalı mı? Ben sana hepsinden vereyim. Çata. Pata, pata çata, Pata. Pas. çeşit olur. Türkiye'nin zengin magnezyum kaynağından Kızılay Erzincan ve doğal meyve aromalı çeşitleri. Sağlık ve lezzet için